Kw'igenekerezo rya mbere Kigarama uno mwaka mu ngoro y'amakoraniro y'inama nkenguzamateka ku mugwa mukuru wa politiki Gitega, Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera arongoye inama nkenguzamateka yaruguruye icese ibikorwa by'isasa risanzwe rya Kigarama uno mwaka. Mw'ijambo yashikirije, Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yaramenyesheje ivyarangwe mu buruhuko abakenguzamateka bahoramwo, yongera ashikiriza n'ingingo zagiye zirafatwa mu nama bagiranye n'abenegihugu. Muri buno buruhuko twahoramwo twagendeye amakomine amwamwe y'intara za Bujumbura, Muramvya na Ngozi, turi kumwe n'abakenguzamateka n'abashingamateka batowe muri izo ntara. Twarifatikanije n'abenegihugu mu bikorwa by'iterambere rusange. Turashimiye cyane banyakubahwa abakenguzamateka ingene mwitanze mutiziganya mu kugendera intara mwatowemwo. Turabasaba gukomeza ico gikorwa mu misi iri imbere. Muri izo ngendo zose twatunganije, kabaye akaryo ko kuganira no kwibukanya ibi bikurikira: icya mbere, guteramira no kubungabunga amahoro n'umutekano; gira kabiri, gutuza guharika inzoga zitemewe n'amategeko n'izindi ngeso mbi; gatatu, guhimiriza abenegihugu kwiyubakira ibiro by'abarongoye imitumba kugira ngo bagire aho barangwa, na cyane cyane ko bagiye gutsimbatazwa intahe yo kumugina; kane, kwijukira ibikorwa by'iterambere mu gukorera hamwe mu makoperative; gatanu, kubungabunga umwimbu na kare ngo basokuru barayamaze bati inda woyibarira ico wayirarije ntiwoyibarira ico wayihaye; gatandatu, gutsimbataza intwaro, abarongoye abandi bakamenya ko ari abavyeyi babo barongoye, ko bategerezwa kuja imbere yabo mu gushira mu ngiro imigambi ya leta; indwi, kwitwararika amagara y'abantu, kuko amagara ari amazi aseseka ntibayore, na cyane cyane muri kino gihe isi yose yugarijwe n'ikiza ca corona virusi. Umunani, kwitwararika no gukingira ibidukikije mu gushira mu ngiro wa mugambi w'igihugu ewe Burundi urambaye. Kw'igenekerezo ya 17 Munyonyo umwaka wa 2020 twaratunganije inama yakoranije abakozi b'Imana baserukira amashengero n'amadini barangurira ubutumwa mu gihugu cy'u Burundi. Icivugo cy'iyo nama cyari uruhara rw'amashengero n'amadini mu iterambere no gutsimbataza amahoro n'umutekano mu Burundi. Muri iyo nama abarongozi b'amashengero n'amadini bariyemeje ko bategerezwa kuja imbere y'abo barongoye mu kubabera akaroro keza mu ntumbero yo kurwanya ubukene, bisunze akarorero kerekanywe n'intumwa Pawulo, aho iruhande yo kwigisha ijambo ry'Imana yajisha amahema, bikaba vyatumye aronka ibimutunga bikwiye kandi bivuye mu maboko yiwe. Muri iyo nama abarongoye amashengero n'amadini bariyemeje kubahiriza amategeko agenga amashengero barongoye, nk'uko kandi bategereza kubahiriza no kubaha ibwirizwa riringaniza ibikorwa by'amashengero n'amadini mu Burundi. Kubera ingorane zifatiye ku burongozi zivugwa mu mashengero n'amadini amwamwe, barasabye yuko urwego rujeje gutatura amatati gokomezwa mbere rugashigikirwa, bimwe biboneka na leta mvyeyi, leta nkozi. Twarumvikanye ko rimwe mu mezi atandatu tuzohora tubonana n'izo ndongozi kugira ngo dusuzumire hamwe aho ishigwa mu ngiro ry'ibyafunditswe rizoba rigeze. Twaritavye kandi ibikorwa by'inama igira 57 by'ihuriro y'inama nshingamateka na nkenguzamateka z'ibihugu vya Afrika, Caraïbe na Pacifique byatunganijwe hakoreshejwe ubuhinga bwa none aribwo video conference. Muri ivyo bikorwa tukaba twaserukiwe n'icegera ca mbere cy'umukuru w'inama nkenguzamateka. Turakengurukiye leta y'u Burundi yaduhaye ikibanza twakoreyemwo ico gikorwa, tukaba tudakekeranya ko no mu misi iza izokongera kuturonsa ico kibanza
mu gihe ikiza ca coronavirus kitazoba kiratuzwa ngo amanama atunganywe nk'uko yahora aringanizwa. Umukuru w'inama nkenguzamateka yaciye aboneraho akaryo ko gushikiriza ibizorangurwa muri iri sasa rya Kigarama, harimwo integuro z'amabwirizwa zizokwigwa hamwe n'ibindi bikorwa bitunganijwe. Aca yongera arashimira leta y'u Burundi ku ngingo yafashe yo kugara ibiro vy'intumwa idasanzwe y'umunyamabanga mukuru w'ishiramwe mpuzamakungu. Twisunze ingingo y'163 y'ibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi, tuzokwiga integuro z'amabwirizwa 10 ziri ku rutonde leta yaturungikiye. Izo nazo ni zikurikira: integuro y'ibwirizwa ryerekeye iyemezwa na Repubulika y'u Burundi y'amasezerano yerekeye ishigwaho y'ingabo z'amazigabwe za Afrika y'ubuseruko. Integuro y'ibwirizwa ryerekeye injira rya Repubulika y'u Burundi mu masezerano yo mu 1954 yerekeye amategeko agenga abatagira ubwene gihugu. Ni integuro y'ibwirizwa ryerekeye iyinjira rya Repubulika y'u Burundi mu masezerano yo mu 1961 yerekeye ukugabanya ko haja haribonekeza abatagira ubwene gihugu. Integuro y'ibwirizwa ryerekeye amakori atozwa ku mafaranga yinjizwa. Integuro y'ibwirizwa ryerekeye iyemezwa na Repubulika y'u Burundi y'amasezerano y'Minamata yerekeye ubutare bwa Merikire. Integuro y'ibwirizwa ryemeza impinyanyuro yagiriwe i Kigali y'amasezerano y'i Montreal ajanye n'ivyonona igisenge c'isi. Integuro y'ibwirizwa ryerekeye iyemezwa na Repubulika y'u Burundi y'amasezerano asubiyemwo ashinga ishirahamwe ry'umuryango w'ubutunzi Communauté économique des États de l'Afrique centrale. Integuro y'ibwirizwa ryunganira ingingo z'igitabo c'amategeko yerekeye ingene imanza z'amatati ziburanishwa, zicibwa n'ingene zikurikizwa, ryerekeye ukunagura intahe yo kumugina. Integuro y'ibwirizwa risubiramwo ibwirizwa ryunganira ibwirizwa nshingiro inimero 1/13 ryo kuwa 12 ruheshi 2019 riringaniza inama nkuru y'ubucamanza n'ingene ikora. Integuro y'ibwirizwa ryerekeye iyemezwa na Repubulika y'u Burundi y'amasezerano yo gufashanya hagati ya leta y'u Burundi na leta ya Turkiya. Imbere yo kurangiza, turakengurukiye leta y'u Burundi ku ngingo ibereye iherutse gufata yo kugara ibiro by'intumwa idasanzwe y'umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe mpuzamakungu ONU. Ntamvo nimwe yoba igisigura imirimo y'ivyo biro twihweje intambwe Uburundi bugezeko mu gukomeza amahoro n'umutekano, mu kubungabunga agateka kazina muntu no mu kwitunganiriza intwaro ibereye biciye mu iringanizwa ry'amatora atekanye kandi yitabwe na bose. Mu gusozera, Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yarakeje umugwi nserukiragihugu intamba mu rugamba kwiteka warayuteye igihugu mu gutahukana intsinzi mu rukino rwawuhuje n'umugwi nserukiragihugu wa Mauritania. Yarangije yipfuriza abakenguzamateka imirimo myiza yo mu kiringo c'isasa risanzwe rya Kigarama. Mudukundire twifatikanye namwe mwese mwitavye runo rubanza mu gukeza umugwi nserukiragihugu intamba mu rugamba kwiteka baraye bateye igihugu cacu mu gutahukana intsinzi mu rukino rwawuhuje n'umugwi nserukiragihugu wa Mauritania. Tukaba tuwifurije n'izindi ntsinzi mu zindi nkino wimirije, gutyo Uburundi buzosubire kwitaba ubugira kabiri inkino za nyuma z'igikombe ca Afrika zimirije kubera mu gihugu ca Cameroon.